Chainsaw Man acusado de mala Ay, ay, adaptación. no, pero Por ya enésima fue, vez. pero ya fue, ya está. pasó, por Tenemos favor. 50 clips de eso. Sí, ya No, está. está no, a de ver, no, el mierda. tema. Me enfadé porque hubo un Sin Padres comparándolo con la adaptación de Watchmen, que es una adaptación terrible, que cogió el cómic de Watchmen y se lo turbofolló, intentando eso, darle el enfoque realista serio del que acusan a Chainsaw Man, pero es que literalmente cambiaron la historia y los personajes. O sea, si a Chainsaw Man le hubieran hecho una adaptación como lo que es la peli de Watchmen, allí sí que la gente sabría lo que es que destruyan tu obra favorita.